Ḥemmleɣ kan, uɣaleɣ-d bac kan ad wen-id-iniɣ belli teḍra-d une déconnexion à plusieurs reprises. L'internet est instable ass-akini, dakini. Donc, ɣef wayakini, ad wen-iniɣ surfut-aɣ. Azekka ad d-nuɣal s ttfaṣil ɣef wayen i d-yenna Mass Djahnit, u diɣen ad nwali isallen nniḍen, ad d-nuɣal ass-agi. Ça, ce n'est pas réussi. Xas la wid i d-issawlen, aneggaru i d-issawlen d Karim i d-issawlen di Marikan. Llan wid i d-issawlen nniḍen, malheureusement en hors connexion. Ad wen-iniɣ kan surfut-aɣ, encore une fois, yeḍra-d la déconnexion akini, ḍerrun-d akka iɣeblan, parce que la connexion i nesɛa l'ADSL, c'est tout, hein. Donc, ça pose le problème akini, tikkelt ar tayeḍ, ḍerrun-d, llan wussan ileḥḥu bien, tleḥḥu bien la connexion, llan wussan ça ne va pas. Ad nwali le son nqeɛɛed-it, akka tettwalim, mazal ad nqeɛɛed tilufa nniḍen akken ad nerr l'émission-nneɣ ad tili d lɛali-tt, u ad taẓ ar zdat, ad tesɛu lfayda i lɣir. D waki kan i bɣiɣ ad t-id-iniɣ, la connexion est mauvaise, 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 mais alors mauvaise. Akka ciṭuḥ, ad awen-id-sɛeddiɣ les extraits-nni i d-yewwi Djahnit ɣef kra n temsal i f-yettwasteqsa. Ad s-id-teslem, ad wen-ten-id-fkeɣ, c'est sous forme de vidéo, ad s-id-teslem i Djahnit d acu i d-yenna. Ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ azekka ma yebɣa Rebbi. Ass-agi la connexion diri-tt, ad tt-id-ɛiwdeɣ, ad ken-id-mlileɣ azekka ma yebɣa Rebbi, ar tufat.